Hrơi anai, hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua tal 21 amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Matthêô, črăn 23, mơ̆ng glông 13, găt gao 15 truh pơ 22. Abih ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă, yua kơ gih krư̆ hĭ dêh čar pơtao Adai kơ arăng. Ƀing gih pô ƀu đaŏ ƀu gưt mŭt ôh hăng arăng kiăng kơ mŭt, ƀing gih pơkŏn brơi hlơi. Abih ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă, ƀing gih hyu djŏp lŏn ala ia rơsĭ kiăng kơ ngă brơi kơ sa čô mŭt đaŏ. Samơ̆ lơ̆m pô mŭt đaŏ laih, ƀing gih ngă kơ gơñu jing ană apui kơtir dua wơ̆t hloh kơ ƀing gih dơ̆ng. Abih ƀing gih anai ih, ƀing bum mơta ba jơlan, ƀing gih laĭ: Hlơi mă anih mơyang đah mơ̆ rŏng ƀuăn, huăi ôh, samơ̆ hlơi mă mah ƀơi anih mơyang đah mơ̆ rŏng ƀuăn, pô anŭn đôm yơh. Ƀing mlŭk hăng bum mơta, hơgĕt prŏng hloh, mah pơdah anih mơyang, pô mơyang mah anŭn hăng ƀing gih laĭ dơ̆ng: Hlơi mă hnal hơduah đah mơ̆ rŏng ƀuăn, huăi ôh, samơ̆ hlơi mă gơnam pơyơr pioh ƀơi hnal hơduah đah mơ̆ rŏng ƀuăn, pô anŭn đôm yơh. Ƀing bum mơta, hơgĕt prŏng hloh, gơnam pơdah hnal hơduah pô mơyang gơnam pơyơr anŭn. Pô mă hnal hơduah đah mơ̆ rŏng ƀuăn, ñu mă hnal hơduah hăng djŏp gơnam ƀơi anŭn đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Hăng pô mă anih mơyang đah mơ̆ rŏng ƀuăn, sĭt ñu mă anih mơyang wơ̆t tôm pô dŏ amăng anŭn đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Laih anŭn pô mă adai đah mơ̆ rŏng ƀuăn, sĭt ñu mă grê Khua Adai wơ̆t tôm pô dŏ ƀơi anŭn đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ta bơni Khua Yang Adai. Sĭt mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai tui ơi Matthêô pô mơyang ñu čih ƀing ta čang mŭt amăng tơlơi amăng čar, dêh čar pơtao Adai. Sĭt yơh, amăng hră hiăp anai tui ơi Matthêô ñu laĭ amăng tơlơi anai, tơlơi ñu tơhmu amăng hră hiăp anai. Kiăng kơ ƀing ta sĭt ta iâu ƀing adơi amai adơi ayŏng mŭt đaŏ, samơ̆ drơi jăn pran jua ta ƀu gir, ƀu mưn, ƀu mŭt ôh. Samơ̆ ta jak adơi amai adơi ayŏng ta čang mŭt hrŏm tơlơi đaŏ, samơ̆ ta krăn pran jua ta ƀu mŭt ôh. Ta ngă mă. Hrup anŭn ñu rơlĕ mơ̆ng hră hiăp anai. Mơ̆ng tơlơi phara ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă yua kơ ƀing gơñu krư̆ hĭ dêh čar pơtao Adai kơ arăng. Anŭn yơh, ƀing pơčơlah hăng ƀing nai. Ƀing anŭn ƀing rơgơi mơ̆n. Sa ñu ĕp tơm tơlơi gah lŏn tơnah. Ñu thâo ƀuh ôh hiăp gah dêh čar mơyang. Mơ̆ng anai Yêsu Khua ñu laĭ kơtang tết amăng tơlơi hiăp. Ñu laĭ: Abih ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă. Yua kơ ñu Khua Adai ñu thâo bruă hơgĕt ƀing čơlah bruă ngă, bruă hơgĕt ƀing nai ñu ngă, kiăng kơ ñu lông, hăng ñu, kiăng kơ ñu pơhlăm tơm bruă ñu ngă, kiăng kơ ngă kơ ƀing tui ñu lu prung prang amăng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh Khua Yang Adai ñu laĭ ƀing ta kiăng kơ ta hrup ta tăm pơmĭn amăng tơlơi hiăp, hră hiăp Khua Yang Adai anai. Ta bơni Khua Yang Adai, kơ Khua Yang Adai iâu laĭ hăng pơpŭ tơlơi bơni hiam, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua.